tardes. Continuando con los videos que estamos realizando sobre el bruxismo, en el primer video habíamos definido qué era el bruxismo, lo definimos como el acto compulsivo de apretamiento o frotamiento de los dientes, y en este primer video hablamos del bruxismo por frotamiento, que comentábamos que era nocturno e inconsciente. En este momento nos vamos a referir al segundo tipo de bruxismo, que es un bruxismo por frotamiento consciente y diurno. Mira las diferencias: el de frotamiento es diurno y el de apretamiento es nocturno. El bruxismo por frotamiento está relacionado a malas oclusiones. ¿Pero qué serán malas oclusiones? Los malos contactos de los dientes. ¿Por qué pueden ser producidos estos malos contactos? Una amalgama alta, una calza alta, una resina alta, una prótesis alta, unas coronas que queden altas, donde el paciente no puede contactar todos sus dientes. Cuando el paciente no contacta todos sus dientes, que es lo normal, el paciente intenta borrar ese contacto que se conoce con el nombre de un contacto prematuro, para que cuando cierre su boca todos los dientes contacten al mismo tiempo. El tratamiento de este tipo de bruxismo por frotamiento también son las placas relajantes. Muchos colegas consideran también, primero que todo, cambiar las calzas que están altas, las restauraciones altas, y posteriormente, después de nivelar ese plano de oclusión, esa forma que el paciente cierre, que tal vez todos los dientes contacten al mismo tiempo, realizar una placa relajante. En el tercer video hablaremos de cómo se realizan las diferentes placas relajantes para el bruxismo por frotamiento o bruxismo por apretamiento. Muy buenas tardes.